asenjire ndi ngao aka 50 kao aka 50 kao kagolire nombena aka 50 kao kagolire none pambas yemo bana batano 40 pambas per day. By the way, it's not a joke. Bona banyitali bakawtainga bana batayite special care. Bona bante yanga batayeto bolendi boro boigoro mono. Anene bona batakeira ase bakoba none buse tali. So tati mbaje gutwara marwaire. Ande bantu mbaje kobarora. Bakonyole babeire bakinira akega ba. Timaitinga Mbarai gakes bandigereti, Mbarai gakes bandigereti. I'm waiting for you, by the way. I'm waiting for you. Munyakoba mogo konya my brother. Namba yana ndendo chinkoba somera igeri yakabirika na kombolinga somange namba yani gere 0728 08 6425. Enoti isano ibere isano isato. Enoti isano isato. Isane monye ibere isano 07 28 08 6423. Inamba inera ase screen na igo kirokende onye kubwata kende gabo. You can help nabako konyo mu kwano joiga enera ende akonyere abana baye since ever Kisii County iganto yakonyora case kenge buneke igobono nabako nyaka bako kurwa bakonyi bwao nawo boyomo bwabali banyarko bagosira my brother Douglas abana balimba bwenta barose gwenye room yabo kando bona doche nabego chikabe challenge nene sana egekogera nabo banyakitali bakonyagonte isotati etoge kana senara bakwanda banyole barare ase bataliko ba disturbed in any way ase bako babona mono waikirenga plan sikiyobegete bano maida nyoro kubaji plan chaya buna yo monyene bono wasibo plan sikia obwat personally bono anene mono maeta so munjandoro ama nene ole ni nyombo maete kerna chete kolige linkala ngaba mineti gabane ba mineti nyomba goika benda bubijaika bone yunane ndo chike kakena bera abo mojandake lakini ondo wansiale kwanje ruga nakotwale kora na kitoranyora none nyomba iga bon nyomba yaronka nubwate asura abeke for emergency monyete ono konya noni cha semenyete na se mwendu yane torochi isa yanga marriage bone ndugu yane re menyete na kurwe konya kore ibarua bya jororo no menyete bona rinde nanya kumurabeli no no banyansi isko anda no mokokoti monyete bono nche kora bono yabone challenge challenge rero kabororo ligere lirende na kirende ngokora yabona omwa personally ya bono mwana aro tindaga bono tindaga charo yabona timaitinga mwanchumu ligena boygo mwanchumu tegereri aina onabwatiri tukulia rero nabo murete iraiga mwakwandira monere mwasangira monere oigurenga tabwati kibo kenda goseri butaka igo naye tokonyete nabo tuseri butaka asenjere ngabo nejo timaitinga timaitinga kerokende akeigo kerokende onye kwanyora kantu kabwa sinni otete kumubekera koraba sobwa ngekora nche bando chenga ebiro bya nigo bikomnyoki mirongo ena isano chaptugirire chinsa isano nemo chabona mubaso ngogenderanda goseli butaka oika isano isto chamo baso lakini kerokende onye kwanyore kanda bwente kumurumya murumingo gwetera se number 0728 08 6425 0728 08 64 25 inero inamba yesimi oranyala ko ba gokomonyora oitera senseme yo timaitinga ondraro bekireke ndawo wikira bone gatindara ara wantenga Matthews Matundura timaitinga Matthews Matundura otomire kende ndaligerere Matthews Matundura ndochenga oteberenga obekile 1000 tindara message yeyu ndochenga aiga nalre message ya Matthews Matundura timaitinga kirakendo mwanchumu lienda bayi ko mwanchumu tegerali karungo kende atemango nyaka bako kumugolera pambas
timaitine kemesi yego soma asante sana igona tukanyiteka iga Matthews Matundra te anga timaiti ata to komanya nkase ino mwao timaiti ata komanya mwao cha kore terkende ande irorango chando to kabororo nkegere pasti bubaraja itingi kikwarure kikoru daraja moja kisi wewe kwenda gochie main kisi tukeroka road abwa itingi no gokole kwerende no pasti kegatia igasa macha yega yaba Chinese mayega bono bubaraja alafu kero wikire bubaraja gochiororo 15 minutes tu wikire kero kwenda na maguru. Asante sana nenginga inamba ya mwanyorire na munya kwa mugusanga amonere end time kelia murata konya mumu kwa na mugusanga munene namba ya mbwate kabo ndochenga ni gal very busy because abantu bangani ko bakumuliga chabono nigo gotebanga toro kaningo obwanchani kuroko ko tero kwana butame no nkoromorobeli ko tenga tikango twanchane na ndo teme osira bari batagetobo konye kirogo sira nigo ko babuya na ndi mbaida kiri kwa roto kanga bono bako chiko takaya na lioko senigwa timadinga ngane kwa bwate yo mwalyo ochase abalige na bayo batekerete anene mono nje bono asaba kusiba mintonga ta babaiga baenderete konya gotomege toro kyabo mbiya mono na ndiga gitiganya saya baseseni no ndebwensyo igure lingane liga ora kununcherende yonsi akina bago nkonye gekogera abakomu baiga muroche ngabongana nchebieka narolire igona epimire narolire ngatinko nyara tali gasi ende ya serikali nabwata mataga akirende wono to konyu muntu obwate muroche no muntu korumbe se nyangi yani yo nyomo na bakolire myaka ebere bono tinda nyore experience kende kyo sikyo boiboli mbono igango chaka igana kinata kede tobo konyi gasotati ninchiko genda nabo bono nkogenda kuruga wakwanirite nyangi nakubikwa kora nyangi ya nyange tinda akora. Asante sana mwanjo buli nawe ko mwanjo mutegari kuroba gusigilo bo radio Fidel Somingo Mochoke tukandrego seri botaka oikaisano esto chamo baso ninki keragara otosirie bosa abana bago nigo tukwerera tukweumia twebo ire chiguni Yesu tororere amavera amamochaito hatuatananire naye amasabaito abeire lyogibosiwao omwana Daudi tororera amavera Yesu twabere Samaria tani ngoro kwa denompole nyagoteta materane nabokwenda se YouTube channel yane indo saji denompole amaterane narororo nyasawe meganda tigago seseni mono. Asante sana radio yeto ya Global Radio asega sengia mawokora nyasawe meganda baseseni nandaba ababeke mobe haroro asengi nchoyo go promote abateli nyasawe meganda bamona inu. Amen. Shalom shalom. Ntogo isaransa kuligereria gukunererwa ase ogoseria obutaka bono kirali tukorie iki imeya abagusi Global Radio.